For di januari aña aki nos ta bezig den un proyekto compliance, pa subi compliance, ku e medelnan di loonbelasting, omzetbelasting i winstbelasting. I entrante sèptèmber e desishon a wòrdu tumá ku ta bai tuma èkstra esfuerso tambe riba e parti di inkomstenbelasting, ku ta vooral e parti di pasa dor di tur e aangiftenan ku ta entregá di un forma mas rápido. Dus esei ta bai kuminsá na sèptèmber aki ku yudansa di èkstra trahadó i èkstra kapasidat. Su komprendé tin un lista di manera 500 persona ku instansia ku debe montantenan basta haltu. E proyekto tambe for di komienso di aña e parti di ontvanger, esei no ta e parti di inspeksi, tambe ta konsentrando riba kobransa di e grupo di nos ta yama nan top 500. Dus persona i kompanianan ku ta den e grupo ku ta debe mas tantu sèn. Anto hopi bia por resultá ku por ehèmpel e kompania ainda tin un bezwaar pa atendé, nos ta atendé lo mas rápido ku asina ku ontvanger por kobra. Pues esei tambe ta un trayekto ku ta andando. Kon bin ku awor aki tin inhaalslag? Pasobra ta un kos ku ta bin eigenlijk tur aña. Inspectie der Belastingen, e total organisashon di belasting in feite, ta pending pa un reorganisashon. I pending esei awor aki ta pone hende, nos bisa temporal, pa yuda te ora ku kabe strukturá e organisashon manera mester ta. Anto awor aki dus bo tin hende riba diverse diferente nivel ta yudando tur kaminda den organisashon pa e prosesonan por kana mas rápido. E inkomstenbelasting awor aki ta e trayekto normal ku nos tin tur aña pa pone aanslag na awor aki di 2014 ku nos a start kuné. Di mes e kandidat ta hopi, na e kandidat di aanslag ku nos lo tin ku bai pasa den di dor di djechi awor aki pa desèmber ta kasi un binti piko mil. Esei nos ta purba hasi di un manera mas rápido.